Wel, dyma fo'r llyfr, fel angosodd roi i chi. Mae yna, yn y gwaith o'i sgwennu o, gymod tua 2 mlynedd a hanner, yw ysaf wedi bod yn fwy o'n ei bai am Covid. Oherwydd y cyfyngiadau Covid am weithoedd o'n ddim byd arall i wneud beth bynnag. Be dwi'n mynd i wneud rŵan ydy edrych ar un neu ddau o'r rywogaethau Adar a'r straeon sydd yn codi ohonyn nhw. Mae bob un o'r tabla a'r lluniau yma yn dod o'r llyfr y hyd. Mae hyn yn cymharu dau atlas BTO, cynta'n 1968-72, a'r ail yn 2007-2011. Mi welwch chi bod y newidiadau mawr wedi bod. Da ni wedi clywed gen Arfon am Wyl Canada yn barod. Yn wedi cynnyddu'n aruthrol. Ar y llaw arall, yna rai rhywogaethau bron wedi i glannu. Rhegen yr ug, er enghraifft. Gostyngiad o 98%. Sy'n golygu bod nhw bron wedi mynd. A mi edrychan ni rŵan ar un o'r adar sydd wedi cynnyddu, ef Ila Gwyrdd. Mae'r heswm am hwn yn weddol amlwg. Mae oherwydd cynnydd mawr mewn plannu coed coniferaidd yn y cyfnod ar ôl yr ail ryfel byd. Fel mae'r coed yna wedi tyfu ac eiddwedu, maen nhw wedi dod yn gynefin arbennig o dda i'r lagwyrdd. Gan bod yna fwy o gynefin ar gael, mae yna fwy o adar. Mae dyfodol y pila gwyrdd yng Nghymru yn mynd i ddibynnu beth yn digwydd i'r coesydd coniferaidd o hyn ymlaen. Os dyn nhw'n cael eu torri lawr, a dim coesydd coniferaidd newydd yn cael eu plannu yn eu lle yno, mi fydd yna lai o'r pila gwyrdd. Un esiampl arall ydy'r barchyd coch. 20 mlynedd yn ôl, roedd o'n aderyn prin yng Ngogledd Cymru. Rhyw un par yn nythu yng Ngogledd Cymru. Erbyn hyn, mae yna ddwsina o bara. Mae nhw'n gweld yn eitha cyffredin yn mewn llawer o rannau o Gwledd Cymru. Rheswm am hyn yn syml ydy bod nhw rŵan yn weddol ddiogel o bethau fel dwy'n wyau, dwy'n cywion, gwenwyno a seithi oedolion. Fel mae'r rhain wedi lleihau, mae nifer yr adar wedi cynnyddu. Di'r stori ddim cystal i rai adar eraill. Y dyrtyr er enghraifft. Yn y cyfnod cyn rhwng y ddau ryfel er enghraifft, mi roedd yna gryn nifer o'r rhain yn nythu yng Ngogledd Cymru. Rhan fwyaf yn y dwyrain. Felly, erbyn hyn, does dim ar ôl. Does dim yn nythu yng Nghymru. Chydig iawn ym Mhrydain. A'r rheini'n diflannu yn gyflym. Nid yn unig llai yn nythu, ond mae yna lai yn cael ei gweld
yn symud trwy Gymru. Mae'r hydref ac yn y Gwanwyn. Ar yn esensi ar enghraifft. Mae nhw'n llawer prinach rwan yn yr hydref a'r Gwanwyn nag oedd nhw. Mae yna fwy nag un rheswm. Un rheswm ydy prindar hada mawr. Stori wahanol i hwn. Y creu'r bach. 20 mlynedd yn ôl yn aderyn prin. Erbyn hyn, yn nythu ar hyd a lled Cymru. Yn y flwyddyn 2001, roedd yna un par yn nythu yng Nghymru. Erbyn hyn, mae yna yn bell dros gan par. I fyny at gant a hanner o bara mewn rhai blynyddon. Mewn rhai llefydd rwan, mae o'n llawer mwy gyffredin na'r creu'r glas. Y rheswm am hyn yn achos y creu'r bach ydy newid hinsawdd. Mae'r un peth yn wir am nifer o adar eraill. Oedd i'w cael mlynyddoedd yn ôl i mond yn yr ardal o gwmpas môr y canoldir er enghraifft. Mae yna nifer ohonyn nhw, a os ydy'r hinsawdd yn parhau i gynesu, mae'n debyg y bydd yna rhyw o geithau eraill yn cyrraedd ac yn dechrau nythu yng Ngogledd Cymru. Un posibilrwydd ydy hwn, y cryman Big D. Mae nhw yn symud tu ar Gogledd. Rhyw ddiwrnod ni fyddan nhw yn nythu yn yr ardal yma. Yna rhai eraill wedi diflannu am resymau gwahanol. Y Fôr Wennol Wridog. Yn y 1970au, roedd yna hyd at 200 par neu fwy yn nythu ar Ynys Môn. Ond tua dechrau'r 1880au, bu ddisgynnodd y niferoedd yn gyflym iawn. Ers hynny, dim ond ambell i bar sydd wedi bod yn nythu ar Ynys Môn. A dim o gwbl yn y gweddill o Gymru. Beth ddigwyddodd, yn hynna, mi symudodd yr adar i Iwerddon. Mae hyn wedi brofi oherwydd bod prin nifer o adar oedd wedi modrwyo pan oedden nhw'n nythu ar Ynys Môn, wedi gweld yn ddiweddarach yn nythu ar Torri Eiland. Y mae dilyn. Felly mae hyn yn un o'r pethau mae môr wenoliaid yn wneud yn bathro. Efallai do'n yn ôl ryw ddiwrnod. Mae yna resymau eraill wedi effeithio rhai adar. Y llinos werdd er enghraifft, sydd wedi cael ei tharo o tua'r flwyddyn 2004 ymlaen. Gan y clwy trichomoniasis. Allan ni ond gobeithio bydd y niferoedd yn dechrau dod i fyny eto. Yna rai adar wedi mynd yn bell cyn y cyfnod yna. Alla bod rhai yna chi'n nabod fan hyn. Llynau mymbyr yn ymyl Capel Cerig. Efo'r wyddfan y cefndir. Os ydych chi yma 200 mlynedd yn ôl, mi ydych chi wedi gweld rhywbeth gwahanol iawn. Lle mae'r rhain, y cigydd cefngoch. Dyma ddyfyniad gan olyfr gan Thomas Campbell Eaton yn 1835.
At Capel Cerrig, grasshoppers appear to constitute their chief food. Some dozens of them may be seen on the side of the hill above the lakes, which is thinly covered with scattered hawthorn bushes and abounds with their prey. So chi ddim yn gweld na rwan. Right, un aderyn arall I edrach yna fo, cyn I ni orffan. Sef y gog. Mi welwch chi'n y llun yna, y gog a yr aderyn arall ydy gorhedydd y wain. Erbyn heddiw, mae'r gog yn adar ydyn ni weld fel rheol ar dir gweddol ychal yn dydw I fwya yn nyth corhedydd y wain fel rheol. Blynyddoedd yn ôl, roedden nhw'n nythu ar dir is. Wan, os edrychwch chi ar beth sydd wedi digwydd o ddechrau'r 1990 ymlaen, does a ddim gwahaniaeth mawr wedi bod yng Nghymru. Mae'r stori yn wahanol yn yr Alban ac yn Lloegr. Yn yr Alban, mae'r nifer wedi codi yn sylweddol. Yn Lloegr, mae'r nifer oedd wedi disgyn yn sylweddol. Pam y gwahaniaeth? Mae'r BTO wedi bod yn gwneud rhywun dipyn o waith drwy roi tag radio ar adar maen nhw wedi ddal yn yr Alban, yn Lloegr ac yng Nghymru. Mae'r map yma yn dangos symudiadau un aderyn arbennig a gafodd I ddal yng Nghymru a tag radio wedi osod arno. Da ni'n gwybod ers blynyddoedd bod y gog yn mynd I lawr I ganolbarth Affrica yn y gaeaf, ardal y Congo. Ond be mae hwn yn wneud yn glir ydy patrwm I symudiadau fo. Yn yr hydref, pan mae o'n symud I lawr I Affrica, mae o bob tro wedi symud i'r dwyrain. Llywogredd yr Eidal, Roeg, I lawr I Affrica a chroesi'r Sahara yn y dwyrain a cyrraedd y Congo. Yn y Gwanwyn, bob blwyddyn, mae o'n disymud i'r Gorllewin. Ac wedyn wedi croesi'r Sahara yn y Gorllewin, dod trwy Sbaen I gyrraedd yn ôl I ardal Tregaron lle mae o'n nythu. Rwan, mae'n ymddangos bod y rhan fwyaf o'r adar o'r Alban yn symud ar hyd y trac dwyreiniol yma yn yr hydref. Mae'r rhan fwyaf o'r rhai o Loegr yn dilyn y trac gorllewinol. A mae'n debyg bod hyn rhywbeth I wneud efo'r gwahaniaeth. Yn y blynyddoedd diwethaf o leia, dydy llawer o'r safleoedd yn Sbaen ddim wedi bod yn addas iawn iddyn nhw yn ystod yr hydref. Yn iawn yn y gaea, ar ôl iddyn nhw gael glaw dros y gaea, mae'n iawn erbyn y Gwanwyn. Felly, mwyaf tebyg mae hwn yn un o'r rhes yma. Da ni'n mynd sicr o adar Cymru, os yna ddim digon ohonyn nhw wedi cael y tag radio I fod yn siŵr ydy pob deryn yn dilyn yr un trac. Efallai bod y rhai o Gymru yn amrywio mwy. Felly, mae'n dangos mae yna lawer iawn sgynno ni I ddysgu eto. A di'r gwahaniaeth, mae'r rhesymau pam bod rhywogaeth arbennig o aderyn yn mynd I fyny neu lawr, yn medru dibynnu ar ffactorau ymhell iawn o Gymru.
Felly, mae yna lawer iawn o ymchwil i wneud ar y pethau mae eto. Dwi'n gobeithio ar yw'r wrnod gall rhywun sbennu llyfr arall yn rhoi canlyniadau newydd o darganfyddiadau newydd. Diolch yn fawr.